chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla amata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqaychik kaynata chayakamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik rikaw 24 febrero killa martes punchaw 24 febrero killa riki wawqichallay panichallay imaynataq kaynallataq kachkankichik kusisqachu llakisqachu imaynaraq wawqillaykuna panillaykuna naqa riki más bien willakuymanña riki yaykuykullasunchik rikaw bien wawqillaykuna panillaykuna horanchikpas 8:08 de la noche taytanchik sutinpi rimakuykullay. Wawqillaykuna panillaykuna autoridadkuna maypitaq autoridadkuna autoridadta qayasunchik rikaw porque may alcalde principalmente alcalde riki munaychakun llapa kay ñanninchikkunawan rikaw nisunchikqa calles, carreteras de ciudad de Ayacucho chayna nisunchik kay Ayacucho ukupi riki wawqillaykuna panillaykuna. Imataq pasakun ari kay munaysapa manaña saksariq llapa aqa wiksa trago wiksakuna wawqillaykuna panillaykuna sacha kuchuyta riki ruwakuchkanku chaypi wakpi riki aw pero wakiqkunapiqa ari kuchunankupaqmi dejaykurqaku tuquchakunata baldeta hinaspa kay punkuypipas iskay qawaqpim kachkan chay tuqu tapasqaña paqway tapakurun riki allpawan pero chayqa maskaykuspa kaqlla tuquykunalla hinaspaqa sachatapas hurquykun kaqlla riki aw chayna huklawkunapiqa. Pero huklawkunapi imataq pasakuchkan según publicación wawqillaykuna panillaykuna kay avenida Guamán Poma de Ayala chaypi riki aw sacha kuchuy ruwakunan sachankus kachkanña pistata riki wawqillaykuna panillaykuna pakirqarinku musuq pistata wawqillaykuna panillaykuna imanam chaykunaqa allinchu. Kay avenida Guamán Poma de Ayala kay hina colegiopas Guamán Poma de Ayala riki aw kayqa maypim kachkan wak punta manam electroñachu aw electroqa kay urañam wakla universidad uran riki aw wak artesanos ninkuchu mecánico ninkuchu chay chay hananmiki chay aw chaypi kay riki wawqillaykuna panichallaykuna aw pistanchikkunata lliw pakichkanku hinaptinñataq pista uchku uchku paki paki kaptinñataq ima rimay kanqa ninqaku manam este gobierno miki mana pistanchikkunata cuidanchu perderuptinpas mana allichachinchu pero si runakuna punitaq kay perdechichkanku wawqillaykuna panillaykuna hina vecinokuna imamá chayqa wawqillay panillay chay colegio Guamán Poma de Ayala waka universidad chay urachanpim kachkan riki chay urachanmanta trasladakuron porque puntataqa rikarqa kay residencia universitaria chimpanpi miki chaymantamiki aparunku kunanqa wawqillaykuna panillaykuna waklawman riki aw waklaw pampaman a ver kay napiq hinalla kachkan localninkunapas aw ex. Colegio de Aplicación Guamán Poma de Ayala. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kunanqa riki chaykunata denunciachkanchik kay malos elementos nisunchikyá riki, mistirimay wakiqkuna hinaña. Chay pistata paki pakirispa manaña amerispa carnaval rurakuchkanku. Así que autoridades chaytaya qawan qawalla kaychik, chay ruwaqkunataya sancionaychik riki. Manam chay sachakuchuyta pipas maypas harkakunchu, pero ama pistanchikkunata perdichispallaya. Kanmi chaqa nichkani kay ñuqapa lawpi kan yaqa sapa cuadrapim kachkan tuquchakuna, especial tuquchakuna, siempre tapasqa riki, sumaq sumaq tapasqa kachkan. Y chay kichaykunalla, kichaykunki, sachata kuchukurunki, kaqlla chay nanta rikaw chay kakasninta hurquykunki, hinaspa kaqlla wichqaykunki, tinqa imapas haykapas kanchu. Pero kunan kaypiqa pistata pakichkan, pakiptinkuqa riki ya perdiña wawqillaykuna palaykuna. Mari, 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 chayñata riki kay Arequipapi, Arequipaman risunchik, Arequipapi riki suqtaña wañukuy kay parakunawan. Parakuna suqtataña wañurachin kay Arequipa lawpi wawqichallay, panichallay. Chaynata riki willarimuwanchik agencias de noticias regionales y chaynata riki desde Gerencia Regional de Salud. Kay suqtaqa kay lluqlla parapa wañuchisqallan, As lluqlla parqarin, parakuna chuchu pirqakuna wichiykawan chaywan. Pero chay helicópteropipas wañun 15, chaynintinqa haykataq wawqillaykuna paykuna. 21. 21. Como chay helicópteropi wañuqtaqa mana rikayman yupankuchu. Pero chay auxiliasqanpim chay helicópteropa rika es parte, pues wawqillaykuna pallaykuna es parte. Pero manamá yupankuchu, kaypiqa sapaqchallata nichkanku. Kay inundación, kay Chullumayo, chullum kasqa chay mayo rikaw, Chile, chullu. Chay altunkunaman hamuspan chay Yanawará nisqanta aparqarin. Y chaypim kayna wañuy karun nin desde la Gerencia Regional de Salud, wawqillaykuna, Gerencia Regional de Salud Arequipa chaytaqa niwachkanchik. Chay chaki wayqukunam riki kunanqa yakupa purinan rikurikurun, chaypim chay karun riki chay lluqllakuna, chay maymi ñan purinanta pasakuykun kunanqa wasikuna, edificiokuna, carreterakuna, callekunapas huk lawninkunamanña manaña riki maymi chay yakupa purinantaqa riki dejankuchu ñantaqa. Aw chaynapi kay sachakuy riki aunque dejachaykunmanku karqa riki aw hina chay carreterata hina chay urayninman riki aw kayqa ña hinapa purinanmi wayqupa purinanmi chay dejaykusunña chayllan purichakunman mas patakchataraq dejachaykunman chayninta yaku purichakunman patakchanta yaku kaptinqa mana kaptinqa normal riki aw runa purinan riki aw kunanqa riki manan chaynachu aw lotizaruspanmiki yakullataq kaylan waklaman chaki wayqutaqa astawan harkarachinkuña chaynapimi kay sasachakuy wawqillaykuna panichallaykuna chaqayka urbanización Buenavista, San Agustín, Abogados, chay Yanawará nisqan distritopi hina kay Arequipapi hina kay Arequipa llaqtapi kay imayna kay Ayacucho kaq Ayacuchopi San Juan, Carmen Alto chaynaw anchaynapiya chay Yanawará kachkan riki chay waq chay hina Arequipapi riki huknin distrito wawqillaykuna panichallaykuna chay riki nin yakumiki kallpawan puririkurqa llapa mituta rumita llapa kaspikuna kaypi kaspikunapas kaku chay qhipirikuykuspan y chaynapim riki kunanqa incluso riki aw limpiaytapas tukunku aw carro purinallantaqa ñanta kichaparunku kakuchkan riki rumi ranra chay hasta aypiñataqchi kunan municipio riki kachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna ninku riki yakukunaq puririsqa huk metro medio, un metro y medio runa kanchik chaynallami kaw peruanokuna un metro warmikuna 1 metro 48, 50, qarikuna 1 metro 60, 62, 65 chaynam chay estándar estatura peruana riki wawqillaykuna pallaykuna. Claro, kachkan yari alto niqkunapas, alto niqkuna más de 1,80 m riki. Pero chayqa un poco raro, pues wawqillaykuna, nosotros somos chatos. Kay Andes lawpiña, urqupiñam astawanqa, pues chatos. 1,48 m llamiki warmikuna. Chay estándar, Perú. Chay qarikunañataq 1,62 m, 62 a 65, chaymi chay estándar. Tenqa 1,5 m kaptinqa runa tapaq yachay yakuq purikurqa wawqillaykuna pallaykuna. Wasikuna haykataqa, a ver, yaqa 2,60, 80, según, 3 metros, según rikaw. Calle principal, chay primer pisoqa, o calleman riqqa rik altucha rikaw, altucha tiendapaq, bodegapaq, imachapaqpas rikaw. Chay riki ninqa yaku apaspansi riki, ay chay wasikunam yaykuruspan llapa chay misachankuna, sillachankunata llaw nuyurun, nuyuna kaqta, chay qirumanta, chay kulluchakunamanta rurasqata qachacharun. Utaq fierromanta kaqkunataqa yaku hayparun, oxidarachin ña rikaw, electrodomésticos chay perderachin riki wawqillaykuna pallaykuna. Licuadoras, radios, mini componentes, computadoras, objetos personales nisqantapas apakunsi chay yaku riki wawqillaykuna pallaykuna, objetos personales como reloj, pachakuna, celulares, etcétera, etcétera, pues, aw. Y vecinokuna riki wakiqqa, bueno, hina mitu mitumanta riki challpakuspanku kachkanku ninku riki wawqillaykuna pallaykuna, pero wakiqa perdiq perdinñaya, principalmente electrodomésticos wawqillaykuna pallaykuna. Chayñata nini kay complejo habitacional Flora Tristán chaymanpas yaykurunsi wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya 130 departamentos. Daño estructural wawqillaykuna, amalla 130 runapa yachanan wasita, chay wasikunapas departamentomi sutin rikaw. Pero chay departamentoqa manam cuartochachu, cuartoqa riki huk cuartochalla o iskay cuartochalla, chay departamentoqa riki cocinayuq, bañoyuq, puñunayuq, samana chay tiyakuna riki sala ninku, sala, comedor, chay completochamiki pichqa cuartochakunamiki. Ay, sapa departamentopi chaykunatas perderachin wawqillaykuna pallaykuna. Chay niwachkanchik rikaw, incluso estacionamientos públicos, privados, total. Mito, liaw wawqillaykuna sasa pichakuy rikakuchkan. Chaywanqa niwachkanchik wakinqa incluso carrota guardaykurakuña, domingomi karqa wawqillaykuna, domingo. Domingopiqa carro mana llamkankuchu, carronkutapas guardaykarinku chay estacionamiento nisqanpi. Yaykuruspan carrotapas tanqakacharin wawqillaykuna, wakinqa apakunataqa apakun rikaw, pérdidas económicas. Nichkan rikaw, mana riki chay particular wasikunallatachu, sino infraestructura vial, canales de riego, chaykunatapas lliwsi perderachin. Qayna punchaw, haykapim qhawachkaranchik, qayna punchaw y qayninpapas qhawaranchikmi, chaqa verdellaña kachkan chay mayu patan rikaw. Y chay verdecha riki yachasqanchik hina Arequipaqa ajo, costa nichkanchikmi. Ajopi wiñan riki puro sistema regadío nisqallanwan chay perderachin ri wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqtachiki kallarqarin, wakiqtaqa simplemente hinallata mitullata huntarachin. Y tarpukuykunatapas wawqillaykuna, tarpukuykunatapas chay mana karqachu chay ratoqa tránsito vehicular ni emergenciapas. Ni emergencia purinanpaqpas karqachu pasikuna nin wawqillaykuna panillaykuna. Chaynallataq niwachkanchik, chaywanqa kay tarpukuykuna kunan sasachakuyman yaykurunqa. Costa lawtaqa rupan riki wawqillayku rupachkan, hinaptinqa mana parquchaykuptinkuqa ratuchalla riki qawirqarinqa, chaynata niwachkanchik kay Ministerio de Salud, desde la Gerencia Regional de Salud Arequipa. Hinas nichkanku hinallam alerta máxima llapallan centros hospitalarios kakuchkan. Yanqañataq yapatawan paraykamuspan wawqinchikkunata kiri imanllanmanpas chaypi yanapanakunapaq nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay chaki wayqukunapi kaq llaqta runakuna mas sasachakuypi tarikullanku. Ña persona defensa civil paykuna riki chay damnificado nisqanta padronaykullachkankuña chaynapi chay mana wasiyuqkunamanqa karpachata qunqaku víveres según chay vulnerabilidad nisqanman hina. Suqtaña wañukun Arequipapi wawqillaykuna pallaykuna martestamiki juevesta juevestamiki punta para rikaw chay punta parapim iskay wañukuy karqa. Y kay domingota riki manam antes wañukuyuq kanchu nichkarqanchik, pero tawa wañukusqa chaywanqa suqtaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay domingota más grave ninkumiki. Mana kay Arequipallatachu paraqa wawqillaykuna pallaykuna kaqay niwachkanchik wak Piura law kay norteña kayqa wawqillaykuna norte Piura. Yaqa fronteraña kachkan kay Ecuadorwan, aunque frontera fronteraqa Tumbes wawqillaykuna pallaykuna. Chay Tumbes urachan Piura chaykunatas riki sachakuymantaq churachkan chaypipas chaqay nin para nisyu wayras yaqa 30 wasita perderachin lliw halaturusqa wawqillaykuna pallaykuna wayra kaqay calaminakuna tukuy kaypiqa tiqpasqa kaypiñataq pampakunapiña kaypiqa tiqpasqakuna kachkan. Chaynata rurarun wawqillaykuna panichallaykuna más de 30 viviendas niwachkanchik rikaw. A ver kaypi, a ver maypitaq chay kichay, ahí está. Entonces kaypi niwachkanchik nisyu wayras riki kay norte lawta churaron wawqillaykuna pallaykuna igual wakpipas padronanakuchkankus chay damnificados nisqanchik ay 30 wasi nichkanchik 30 wasi wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki kay nisyu wayra chayta rurarullan chay mancora ninku chaykunatapas wawqillaykuna pallaykuna chaymantaqa rimaranchikña wa. Nisyu wayras pukurqarin wawqillaykuna pallaykuna kay distrito Sapillica nisqanta kay provincia Ayabaca región Piura riki wawqichallay panichallay chay qhatakunata aparqarin tiqakunata wichiykarachin yaqa 30 wasita nichkanchik chaqay wawqichallay panichallay. Chayñataq sachakunatapas puytirqarinsi chayñataqsi tarpukuykunatapas lliwsi sirirachin wawqillaykuna pallaykuna. Tarpukuytapas sirichinmiki wayraqa rikaw nisyu wayraqa. Entonces lliwsi chay mana wasikunallatachu tiqparqarin sino hasta tarpukuykunatapas lliwsi sirirachin. Chay nin kay sector Sapillica y wakinnin chay comunidadkunas kachkan aislado, o sea mana kanchu comunicación. Kay antenakuna, kay antena celular chaykunatapas perderqarachinsi nichkankumi wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu wayqu hamuykun hinaspa riki chay halatusqa wasikunata nuyurun rikaw. Y chayna wayqukuna puririqpas igual yaykurqarin totalsi kachkan kay Piurapas. Entonces kay iskay qawaqtaña Arequipataq kikin llaqtata kay Piurapiñataq distritunta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi nichkanku ya de una vez gobierno regional Piura pawamuy papa nispa nichkanku riki emergencia, emergencia auxilio nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Si bien es cierto ña riki chay defensa civil local hina chay distritopi llamkaqkuna pawariykunkuña, pero mana chay suficientechu siempre ya necesitan riki wawqillaykuna apoyo de gobierno regional y chaynallataq chaynallataq gobierno central ichallapa rikaw. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kay parakuna kasqanwansi kunan yaykuykunku estado de emergencia de transporte terrestre. Kay transporte terrestre ñata emergencia yaykurun. Imaynanpi? Kay parakunaya ñankunata lliw perderqachin, tiurqarin, llikirqarin, hasta chaki wayqukuna, chay Panamericana Sur chaqa chaki wayqumi aparusqa. Porque sichum kanman hina yaku purina chakachakuna kan, badinllapas kan, utaq tuquchakunatam niqanku. Chaki wayqukunaya mana yaku purinankuna chay kunanqa mayu rikurirun hinas perderachin hinatinqa carrokuna pasanchu kaypipas kay fotopi qhawachkanchik pilarayakuchkan carro tantollay tanto qhawaychik carromi kay wawqillaykuna qhawaychik qhawaychik hatunta miraykachin carro kayna sisinaña pilarayakuchkan waklawman riq kaypiñataq kay kamas kaychapim kachkan chay wayqu rikaw chay chaki wayqu waklawpipas kaylawman hamuq pilarayakuchkan y kaytaqa mas tananmanta miraykamuspa carrontin siqaykachikunman imatam acercanku wak patachanmanqa kay kay carrochakunapi chiki sayachakunmankuqa ay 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 hasta choferkunapas kaynama chaymi sutin imprudencia riki wawqillaykuna pallaykuna hananmanta qué tal kaylawninta kallaykamuspan kaylawtañataq aparunman carrontinta es peligroso pues no. Entonces chay nichkanku riki desde Ministerio de Transporte y Comunicaciones kay emergencia yaykuykun kay ñanninchik kay carreteras chay carreteras emergencia yaykusqanwan kay transporte terrestre maykunapi Arequipa y Ica kay sur lawman wawqillaykuna pallaykuna Icantamiki hamun kay Ayacuchoman claro mana kikin Icantachu sino Piscuta riki pero Pisco mayman pertenece Ica y vía Los Libertadores maypi tarikuchkan kay Piscomanta hamuqmiki ah anki kaypiq Huancavelicatawan churachaykunmanku riki porque chay Huancanuq mayman pertenece Ica lawmanñachu nis Ica lawmanñamiki aw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay Tikrapu ukun Waytara ukun chay mayukunapas lliw perderachin carrokunapas punchaw punchawkunam chayamuchkan chaypi máquina llamkachkan limpiaykuptinsi pasaramun carrokuna limpiaykun pasaramun carrokuna. Entonces vía Los Libertadores está en problema pues wawqillaykuna pallaykuna así que Limaman illaqkuna kutimuqkuna cuidawan cuidawan ya. Wawqikuna panikuna siempre apachakuychik yakuchallatapas kallitachallatapas tanta kaymanta Huamangamantaq tantasapam rinchik rikaw wakmanta hamuqpaq a veces riki a veces hinallamunku anki quqawniyuq maw chayna carro sayaruptinqa ya wiksa qullqullanantaqa chay quqawchata kachuchastin riki suyana hasta allichanankukama tukuy tutamiki achikyakunku tempranoña limpiarutinkum hamunku tardekuqkunata 11 de la mañana 10 de la mañana chaykunatan chayamuchkan carroqa chayñata riki norte lawman Tumbes y Piura Tumbes y kunallan justo rimachkanchik Piuramanta chaqa Piurata primero wayra alli wasikunata tiqparqarin chay hawanta parakaykamun wasipa chay wayrapa tiqpasqan wasikunaman lliw para yaykurun lluqllakunapas aparqarin piuranukunatapas kachkan riki entonces Tumbes igual sichum Tumbes y Piura chay sasachakuypi kachkan hinatinqa riki vecinunchik llaqta Ecuador aw chay frontera Ecuador paykunapas chayna sasachakuypichik kachkanku riki aw pero como bien huk sapaq llaqtaña chayqa noticia internacionalesmanña pertenecen riki aw manaña paykunamantaqa rimanchikñachu ñuqanchik ukullamanta rimakunchik noticias regionales nisqanpi. Entonces kaqay kachkanña wawqillaykuna kunan punchaw kay lluqsiykaramun riki diario oficial El Peruano nisqanpi kunan 24 de febrero a través de resolución ministerial extraordinaria qayna punchawchiki chayta ruraykurqaku imaynataq chayqa kunan ministro ima medio raro está esto porque chayraqmi kunan ministro ñaqa tardillaraq riki firmanku wawqillaykuna pallaykuna juramentanku niswancha claro firmas juramentanku como ministro hinatinqa resolución kunan lluqsiramun hinatinqa chay punta ministro chiki llamkachararaq rikaw chay qiripa ministron llamkachallaraq rikaw ñaqa tardeman naykuptinkuña este kayna nombraykuptinkuña chayraq riki pasarinqaku rikaw. Seguramente kay resolución, claro, ministro siempre kaykunataqa avalanan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay declaratoria de emergencia según informes técnicos. Pésimo estado de vías nichkan wawqillaykuna pallaykuna uchkullaña. Tuqullaña, qiwillaña, ranrallaña ñankuna kachkan kay Vía Los Libertadores rina. Pero kunan kay qariki kay Paranan lawkunallata wak Ica law, Arequipa law, Piura, Tumbes chayllata riki mana kay llapan Vía Los Libertadoresqa. Como kay costa law chay Icanta hamuchkan Vía Los Libertadores, entonces chay zonallachi kachkan considerasqa wawqillaykuna palaykuna nichkan baches profundos, pérdida material chaykunas kachkan, lodazal, baja capacidad soporte, deficiencia sistema drenaje, erosión, pérdida de plataforma vial, ari huk lawkunapiqa chay carretera chay pistachatami llikirqarin wawqillaykuna mayta. Mayqinkunan kachkan llaqtan llaqtan kayta qhawasunchik wawqillaykuna palaykuna, a ver icha Vía Libertadores kachkanpas. Región Arequipa, vías son 6 vías, Yauca, Chala, chay llaqtakunaman riqya, Atico, Yauca, Chala, Atico, chay huk ruta. Huknin ruta Achanizo, Chaparra, Quicacha. Otra ruta Atico, DB, Quilca. Otra ruta MP1S, maylawya chayqa compa, Cerillos, Quilca, Matarani, Punta Bombón, Ilo. Iloqa waka naman Tacnalawman riqa. Otra ruta Ventillata, Cocachacra, MPSD. Otra ruta, última ruta, porque suqta rutakunam kachkasqa, Chiguata, MP334A, Santa Lucía. Chaymi Arequipa lawpi. A ver, Ica, Icatañataq qhawaykusunchik. Chay ichallapas, mana chayqa rabiaymasunpas wawqillaykuna. A ver, Ica, sectores o rutas Guadalupe, Ica, Palpa, Nazca. Otra ruta MP1S, Palpa, Llauta. Otra ruta MPS1S, Chincha, Armas, DB, Joyoj. Chaynallataq maykanchu Vía Libertadores ya ves, más uraylawllam kachkasqa, pero Chinchapas kachkan kaypiqa. En tanto, Piura, Tumbes, trayectoria es MP1NL, Óvalo Sullana, Puente Sullana, Máncora, Tumbes, Puente Internacional de La Paz, mamalla y mama. Chay Puente Internacional, chayqa Tumbespi kachkan riki, chayqa nawan riki, Perú y Ecuador chimpana chaypas sasachakuypis kachkan, chachallawya, natinqa maynintaña purinqaku chay purichaqkuna riki, a nivel internacional. Chay niwachkanchik riki, tramos que operan según Ministerio de Transporte y Comunicaciones, 554 autorizaciones otorgadas a empresas de transporte. Mamallay mama, chayna empresa chikakun a nivel nacional, 554 autorizaciones otorgadas a empresas de transporte, 555 vehículos que trasladan semanalmente alrededor de 590.562 usuarios semanalmente, nichka. Entonces, chaypi nichkan intervención sector a través de Provías Nacional. Chay Provías nintakama chay recuperasunchik, chay transitabilidad las rutas nisqanta nichkan chay ñankunata allichachichun nichkanmi, chaynata riki kay parakuna ama masta kay sachakuyman churananpaq riki, chaykunata qhawarinanku nispa riki nichkan wawqillaykuna pallaykuna chay resolucionpi. Tinqa chaqay urgente urgente pawarichunku nichkan wawqillaykuna pallaykuna, emergencia, emergencia. Hinaspapas chaypitaq nichkan imayna haykayna kay parakuna kasqanrayku paykuna yanapakunankupaqpas, chayñataq nichkan rikaw kay ñankuna ya ñankuna de una vez ta riki recuperasqa kachun puriqkuna purikuna, pero hinalla paran hinaptin hinallataq perdichichkanqa rikaw. Entonces kay lluqsimun desde la Oficina de Defensa Nacional y Gestión de Riesgos de Desastre del Ministerio de Transportes y Comunicaciones. Chaymanta lluqsiramunqa rikaw. Mana kaytaq ministruchu firmamun, sino desde el Defensa Civil y Gestión de Desastres de Ministerio de Transportes y Comunicaciones. Chayñataq Sutran, Sutranmantapas rimasunchiktaq, Sutranpas niwanchik suqta viam kachkan bloqueasqa y 14 cierre parcial wichqasqa kachkan la mitad. Parakuna waykukunawan mana riki kaypiqa nallachu kaypiqa riki Defensa Civilmantam del Ministerio de Transportes y Comunicaciones chay ukumanta pacham kay declaratoria de emergencia rikaw. Kaypiñataq Sutran rikaw, Sutranpas ari kay ñanninchikkunapi riki siempre ma hawan hawan kachkanku rikaw. Paykuna willakamun suqta carreterakunam kachkan bloqueado, o sea mana kanchu pase. 14 kachkan la mitad wichqasqa kay parakuna, wayqukuna, lluqllakuna kasqanwan chaynata niwanchik Superintendencia de Transporte Terrestre de Personas, Carga y Mercancías, más reqsisqa como Sutran. Chaypi kay wiraqucha Sandro Micheline. Mallay mama chay Michelinekunaqa riki italianopa churinkunam aw. Italianos. Entonces pay niwachkanchik riki ari kay chunka ñanninchikkunan kay Perú suyupi kachkan total bloqueado, no hay pase, total. De una vez chayta riki kay llapa autoridad llamkarichun, claro, desde Sutran, Sutranmantapas chayta yanapachakunanmiki. Kay parakunawan kachkan total, entonces suqta ñan kachkan riki, kay Ica law, Arequipa law, no hay pase, wawqillaykuna pallaykuna, no hay pase. Y kay igual wak norte lawpipas no hay pase, suqta ñan nichkanmi, principalmente kay Nazca law y kay Icapi y kay Arequipa lawpipas, wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa niwachkanchik zonas de Máncora, Piura, Cajamarca, Ica, Arequipa, ya ves, wawqillaykuna pallaykuna, bloqueos. Ámbar roja, ámbar 14 ñankuna, chaypis kachkan sasachakuypi. Maykunapitaq kachkan chay sasachakuy nichkan Máncora, o sea chayqa ñam nimanchikña rikaw Piura rikaw, Cajamarca, Cajamarca lawpipas, Ica, La Libertad, chayta faltawachkasqanchik, Junín y otras regiones. Junín kay centro, centro Huancayo nisunchik, pero mana kikin Huancayochu, sino seguramente carretera central o carretera central selva niqkunachik chaykuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantaqa ima niwanchiktaq Sutran wawqichallay panichallay niwachkanchik. Kay 14 carreterakuna kachkan cierre parcial, o sea, partin funcionan, partin mana. Mayqinkunataq si chay? Por ejemplo, kaypi niwachkanchik zona Talara, chaypis kachkan la mitad bloqueasqa rika, o sea, limpiaykunku, carro pasaron, kaqlla wichqaykunku, limpianku, chaynaya, limpiaspa, limpiaspa. Paita, chaypipas, La Libertad, Huánuco, Ancash y Junín, altura de Tarma, wa Juninpipas Tarma, chayqa yunka qawarinaña wawqillaykuna pallaykuna. Y chay niwachkanchik siempre puriqkuna ya llaqta runa illayta munaspaqa qhawakachakuychik kay Centro de Gestión y Monitoreo Sutran, anchaypim kachkan may ñankuna allin purina mana allin purina kasqantapas. Panamericana Sur colapsa en Ica, paralelos 377, carretera Panamericana Sur, distrito Ocucaje, chay Ocucaje lawpi wawqillaku chay colapso nisqan kachkan rikaw. Ina misti piñay chay colapsoqa qichwapiq kanchuma. Lluqllapa aparusqan nisunña chaynata. Chaynataq waykukunataq riki asfaltotapas lliw riki perderachin aqay qawarqanchikñam chaytaqa qayna punchaw. Y chaynata riki yaku llapa mito chaykuna puriruspan ñankunata perderachin nichkan rikaw. Chaynataq wakiq distritokunapi, distrito Yauca Rosario, chaypiñataq deslizamiento nin rikaw. Kunanqa ciertota afectaykurun wawqillaykuna ñanninchikkunata, tumpa grave niqcha kachkan. Manam kaynakunataq puntakunataqa riki pasakuqchu aw a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna. Pero may Vía Los Libertadores mantaq rimankuchu. Total. Machi Vía Los Libertadores chay listam yaykunchu. Si chaypas perdieron ñata allicharunku. Perdieron allicha chayna hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Si ka noticia kay noticias locales nisqanpa carrom tardeyaramun, carrom punchawyaramun, chawpi punchawtan tardekunaña chayakamun chaynataq kachkan. Entonces may kay listaykunkuchu. Ash vida wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq chaynallataq. Ah, pasajes, mamallay, mama, pasajepas huk problemataq. ¿Ah? Imata pasakuchkan? Empresariokunas manaña riyta munanñachu kay wichqasqa lawkunamanqa. Ah, chaynata nichkan wawqillaykuna paykuna, como ña niykunchikña Sutran suqta ñanmi kachkan bloqueado. Tinsi chay zonakunamanqa manaña riyta munankuñachu, ya no hay pasaje. Suspendikurunsi chay pasaje rantikuy kay terminal Atocongo, Atocongomantami lluqsimun wawqillaykuna tukuy urayman rikaw. Kay Ayacuchomantapas paisanunchikkuna riq riki Atocongo, Atocongo, bajo Atocongo nichkankumi chaypis mana kanchu pasaje rantipaq wawqillaykuna paykuna. Wakiqsi ña rantikurusqakuña, chay rantikusqatapas manam kanchu pase niykunkus carroman riptinkuqa. O sea, nisunchik ñuqa rantikuyman karqa ñaqa riki chawpi punchawta y kunan tarde riyman karqa papay ñiñuchay kaypiña kachkani ima horataq carronchik lluqsinqa uchupaqmi qurqurani 8 no hay papá suspendido. Malla imam chaymi chay cancelación. Chaymanta wakiq retraso. Siempre comunicanakuchkanku karunñam pase manaraqmi wichqakurunmi chayman hinas mas ratuchamanña paqarinña minchaña. Uf. Principalmente paqarin ninku paqarin temprano lluqsiqa mas ratumanña par de horas. Así que pasajeronchikkuna sufrichkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver esa partecita. Publicidad yaykuruntaqma. A ver, chay publicidad yaykunankama kaychata kichachaykusunchik. A ver si abrimos. Ajá. Ay, chi, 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 chi. Ah, por ahí, ahora sí. Y en Ahí la está. calle no hay pasada. El puente se ha caído. Y son lo peor es que son bien mentirosos. Deben decir la verdad. No hay pasada. Y si uno quiere se arriesga y viaja y si no, no. ¿Y yo qué hago? He perdido mi plata. Reclamos, cancelación de Pasajero con viajes y piñallaña wawqillaykuna retrasos pallaykuna. Son algunos de los problemas que se han presentado en las últimas horas en el terminal de Atocongo. El motivo es el bloqueo de vías debido a la caída de huaicos. ¿A dónde quiere viajar? A Tacna. ¿Qué le han dicho? Que no hay salida, pues. Yo debería llegar mañana a mi trabajo ya, pero no va a ser posible. Por este tema del huaico. Algunas agencias del terminal dejaron de vender pasajes al sur. No, ya no, por el tema de huaico no están saliendo. ¿Desde cuándo? Desde ya una semana más o menos. ¿Y cuándo se va a retomar el tema de los viajes? La verdad no sé, no le sabría decir. No está saliendo para Tacna, Arequipa, Mollendo, Moquegua, todo lo que es sur no está saliendo. Ya Los que ve. han salido ayer siguen varados en Ica. No hay salida para Tacna, Moquegua, Arequipa, Ilo. No hay salida, dice. Nazca. Los retrasos en las salidas de vehículos también era un problema. Yo viajo para Arequipa. ¿Y su viaje a qué hora sale? A las 7, a me ha dicho 7 y punto, pero ya son ya 7:30, ya va a ser, no sale el carro. No, yo nomás estoy ahí también, no hay pasajeros tampoco. Algunos pasajeros decidieron viajar a pesar de las dificultades. Por la urgencia que tengo, nada más, si no hubiese suspendido mi viaje. Va a arriesgarse. Eso sí, tengo que arriesgarme, sí, sí. Como dice, alto riesgo, ¿no? Nos han dicho que puede ser que lleguemos un poco tarde, con mediodía, entonces nos dijeron que igual tengamos cuidado, pues, ¿no? Que nos van a estar avisando y que en el camino hay lluvias, hay huaicos, pues, ¿no? Si usted piensa viajar, adopte medidas de seguridad y evite exponer su vida o pasar largas horas en la carretera sin saber a qué hora llegará a su destino. Waqay wakpi waknaña carro wakiq kutikamuchkanku. Waqay hinallamanta muyukamuchkanku maylaw kay zona o. Ah, kaypi maylaw kay terminal kachkan, terminalmi kay. Chayllamanta muyukamuch qiwikamuchkanku. Aytapas wawqillaykuna paykuna, no hay buses semanaña, semana kanchu nichkanmiki. Ah, Desde Atocongo panta riki tukuy uraylaman ripumun aw, pero manam Atocongollapichu riki rantikuchkankuqa kaya centro de Lima, centro de Lima chaypi rantikunkumiki chaymantaqa riki aw napipas Vitarde aw Ate Vitarde aw chaykunapimi pasajitaqa rantikunku riki tukuy kay sur lawmanqa kay Huamangamam chay Ate Vitarde aw, pero manam chay zonataqa manam Huamangamantaqa rimanchu aw, Huamangamanqa pasachamuchkansa bloquearon, limpiarunku pasacharamun, pero ya acostumbrado ya Vía Los Libertadores, watan watan Vía Los Libertadoresqa chayna problemayuq wawqillaykuna para watan watan ña acostumbrado ña, pero kay sur lawmanqa mana acostumbradochu kanku y chaynapi kaq pasakuchkan aw, mana acostumbradochu aklawmanqa mana kaynataqa puntakunatapas uyariqchu kanchik. Kay norte lawmi esaqa riki aw chay fenómeno niño costero nisqanwan siempre sasachakuyman yaykuq. Pero temporada temporadalla, pero kay Vía Los Libertadores chay Waytaraucan zona Huancano, especialmente Huancano chay hanay hora chay chaki wayqukuna watan watan chay perden riki aw chaypis ya maquinaria kachkanña allicharon pasamun carro perderon sayakun carro allicharon chaynan chayqa riki aw. Pero sur lawmanqa no hay, total no hay pase, no hay pase, mamallay mama. Chayllakum dejaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay transportemanta. Libertad, la libertad nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna accidente de tránsito pasakurullan. Hinaptinqa warmacha wawacha wañukullasqa, chayñataq pichqa runakunañataq kirisqa tarikullanku, porque camioneta, camioneta 4x4 riki qaqata ripukuykusqa. Hina chaypitaq riki maman rirqa riki wawachantin aw, wawachantin, chaysi 11 killachayuqllaraq kasqa, wawachallaraq, mana watachanman faltarqa killacharaq riki aw. Chay wawacha wañuchakun wawqillaykuna panichallaykuna kay caserío Muyán, distrito Sarín, provincia Sánchez Carrión, chaypi kay sachakuy karusqa 5:40 de la tarde kay domingo punchawtaraq, domingotaraq no chayraq qayna punchawpaq riki wawqillaykuna pallaykuna hurqunakunku riki aw, chayna kay desde Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER La Libertad. Chay sasa sasa yaykuysi chay tumpa qaqakuna hinaptinsi riki chay rescate nisqantapas demorarullanku. Pero chay kirisqakunataqa ñas apanakurunkuña Centro de Salud de Sarín, Hospital Leoncio Prado de Huamachuco nisqanman. Chaynataq riki equipo médico de emergencias EMET, chaynataq riki de Gerencia Regional Salud, La Libertad, Jereza, paykuna riki chaypi chay accidentakunata qhawarichkanku. Chaypi kirikuq riki kachkan tayta Juan Castillo Ríos, chay carro apaq, Benjamín Tiznano, Tiznado Blas, hukninñataq Jason Chacón Reyes, chay mamachiki kay Marilu Chacón Reyes, paypa wawachan riki kachkan menor RHC, warmachapas kasqa chay 10 watachayuq, y chayman chay uña wawacha rirqa riki. Chaqniwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna, kay accidentekuna pasakuchkan riki kay a veces puyu puyu riki, hoy carreterakuna nuyu, y kay timpupiqa riki wawqillaykuna hawan qanwan hawan hawan illani illarinaya. Chaynataq Cangallo mamallay mama imama de municipionchikkunata pasan no sé hayka municipiotanchik qunqarullani wawqillaykuna pallaykuna, pero qayna watakuna maw kunan wataq chayraqmi. Ari hayka municipiotach qayna wata yaw kay a nivel región Ayacucho interveniykuraku. Aw? Y kunan kaqaya wawqillaykuna pallaykuna kay Cangallo lawpi mana kikin Cangallotachu porque Cangallotaq ñam taquchakurrakuña qayna wata. Kunanqa Totos Totostaña wawqilla intervinieronku por presunta corrupción. Quinto despacho Fiscalía Provincial Corporativa Especializada en Delitos de Corrupción de Funcionarios de Ayacucho. Paykunas taqwichakurunku oficina de la Municipalidad Distrital de Totos nisqanta kay provincia Cangallo lawta. Imam pasan chay alcaldenchikkunata wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkan riki kaypi paykuna tarikuchkanku kay delito o de presunto hecho de corrupción nisqan rikaw, corrupción de funcionarios. Chayrayku wawqillaykuna pallaykuna chay documentos administrativos nisqanta riki chay fiscalía taqwichakuykullachkan hinaspa nichkanku kunan kaykunata ya chiqapchallasunchik. Denuncia kachkan riki chaynapi chay taqwichakurunku riki chay fiscalía riki chaypi chiqapchaykunqaku. Mana kaypi niwanchikchu ima delitos pasakurun, pero niwachkanchik hay corrupción. Hay corrupción kaytaqa hasta Exitosa Limaraq mandarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Aw. Chaynallataq, chaynallataq imam pasakun wawqillaykuna pallaykuna kay RENIEC ay municipionchikkuna kay mamakutan wawqillaykuna pallaykuna casararachisqaku. Hinatinsi DNI-ninpi riki rikurin casada. Huk qhariwan casarachisqaku hina municipionpi, hina llaqtanpi. Pero manas chay qharita riqsinchu, piya kakunpas, maylawya kakunpas, ima runaya kakunpas, hatun karaychu, taksa karaychu, gordochu, flacochu, imaya sutikunpas, pero DNI-ninpis nin casada. Mana kunanllachu, mana, sino 30 wataña, ni cuentatapas qukusqachu wawqillaykuna pallaykuna. Payqa solterita sin compromiso, mana riki qusan kanchu, qharin kanchu kay warmipaqa, payaña kanpas, aw. Paymi kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Judith Benalcazar Luna, paymi riki Judith Benalcazar Luna. Pay riki denunciakuykunña wawqillaykuna pallaykuna a través de periodistas, periodistakunamantaqa ya redes socialeskunamalla ña puriramunña. Atin pay denunciakuykun ñuqatam casarachiwasqaku hina municipionpi, hina municipionpi. Matrimonio registral kachkan, registrasqa, o sea, casarakusqan registrasqa kachkan 1996 watapiraq. 96 watapiraq, 1996 chaypiraqsi casarakunman kasqa hina municipionpi, may municipiopi, Municipalidad Provincial de Huaral, Lima hanayllanpi, Huaralpi chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki municipiokunallapim puntataqa riki casarakuna kaq, nacimientotapas registrana kaq. Hinata rispallamiki chay acta de matrimonio chaykunatapas riki hurqukamunki. Aw. Y chaymantaqa riki kay ultimomanqa todo es digital, lliwñam digitalizarunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y ña riki kay RENIECpa makinpiña, por ejemplo, Vinchospi kunan nacikurunqa ya paqarinnintinqa ya asentachkankuña, asentasqaqa ya inmediatamente y kay internetman churasqañami chay warmaqa. Aw. Entonces puntata riki hina municipiollapi karqa, hina chay municipiollapi karqa ni cuentatapas qukusqachu, pi registrador ya chay casarachinman karqa wawqillaykuna pallaykuna, esta es una anécdota, anécdota kayqa riki aw. Chaqa riki aw, sistema digital RENIEC nisqanman trasladarunku riki kay 2022 watapi. Qayninpa pasaq wata arí 2022, 23 chaykunapim chay digitalización karqa riki aw. Wakiq puntakunataraq, wakiq puntakunataraq según municipiokuna riki. Kay RENIECwan chay chay sistemakuna chaykuna chay conveniotaraq ruwana kaq, es un proceso wawqillaykuna pallaykuna, pero chaymanta mana rimasunchik, ¿no? Seguramente chay watapi riki kay municipio provincial de Huaral chay autorizasqa karqa chay llapa chay partidakuna, partida de nacimiento o matrimonio chaykuna principalmente divorcio o aquelkunapas, pero difunciontaqa manañachik imapaqña difunciontaqa icha difunciontawanchu no sé, pero mana chaytaqa tapuchaykurqanichu difunciontawanchu digitalizankichik icha nallatachu chay nacimientollatachu ninmi matrimoniontinta chaytaqa mana tapuykunchikchu. Hay que preguntar a Canchito. Wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaypi niwachkanchik riki kay 2022 pero riki chay digitalizarusqaku chay de parte de modernización y centralización de archivos. Chaypi chaqay wawqillaykuna pallaykuna qarinta tarikurusqa. Qariyuq kasqa wawqillaykuna hinaptillansi riki imama qarin casarachiwankuqa qariyuqtaqa imaynama ni riqsinipaschu piya kakunpi hinaspa riki chay denuncia kakun a través de diferentes medios de comunicación. Porque chaylla rin RENIECman hinaptinqa RENIECpas kasunchu. Ay, municipioykipi casada kachkan, yanqa llullam kanki nispa mana kasurakuchu wawqillaykuna pallaykuna denunciakurqaña riki a través de primero prensa de Huaral, pues wawqillaykuna pallaykuna chaymantaqa ya prensa nacionalmanña. Y chay kachkarqa riki hasta kunankama chay observación administrativa nisqanpi hasta kay aclarakunankama. Y chaysi wawqillaykuna pallaykuna ña RENIEC aceptarunña fallarunkuchiki chay municipiopi nirunña hinaspa kunanqa nin ya DNIchaykita kunanqa mayqin oficinaman rispapas cambiakaykamuyña soltera kanaykipaq nispa. Porque iman pasakunqa sichum DNIninpi hinalla casado niptinqa wañukuptinmiki chay qusan rikurimunan. Firmananpaq, papelkuna firmananpaq, mana chayqa ni wañukuptinpas ni wawan kan, ayllunkuna kan hinaptinpas atinqachu ima rurayta. Herencianpas chay qusanpa quedan, pero o qusan fantasma hinaptinqa chu más problemaña riki wawqillaykuna pallaykuna kawsakuyllapi kaykunata allichana riki wawqichallay panchallay, ¿no? Hinaptin riki ña RENIEC niykuruña kunanqa mamay ñacha oficinanchikman riykuspaya chaypi sutichaykipi riki chay solterata churachaykachikamuy. Ya chaynapi riki qamqa imam kaq kanaykipaq un matrimonio fantasma. O ima matrimonio niswan kay wawqillaykuna pallaykuna. Pi registrador ya chay casararachirqapas piwan ya chay ima y sutintapas churarqaku DNIntapas churarqakuchik imayna chay actan acta nacimiento, o mejor dicho, acta de matrimonionqa manataq ya kanchu. Chaytawan churachaykaman karqa qhawakunapaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki chaynallataq Hernando de Soto, Hernando de Sototamiki kunan ministro kananpaq riki rimapayaykurqa chayta qayninpakuna ña rimarqanchikña. Kay viernestaraq sabadotapas rimarqanchikña. Hernando Sototam rimapayaykun nispa kikin Balcazar kay José Jeri Balca José Jeri José María mamallay mam sutintapas pantarunchik José María ya kaqchallamiki José Jerimi hukninpas José María Balcazar wawqillaykuna pallaykuna kikin nirqa rika Hernando de Sototam rimapayaruni paymi kanqa primer ministro nispa. Ya hinaptin riki ñaqa juramentación karqa hinaptin Hernando de Soto risqa rika incluso chaqa diferentes medios de comunicación incluso Juliana Oxenford paykuna allinta chayman churan rika. Pay riki nin yanqa chay Hernando de Soto rin may comunismo comunismo kaptinqa chay Soto richkanman yanqan chay derechakuna riman yanqa wayrapa apananta nispakuna riki nichkarqa rika. Tiñaqa riki tapunku asuminkiraqchu manachu nispa hinaptin arí risaqmi asumiq nispa. Hinaptin kunan tarde suqta horasta rika 6 de la tarde en punto wawqillaykuna pallaykuna juramentación karqa. Riytaq risqaya kay Hernando de Soto juramentaq, pero imataya condicionarqa wawqillaykuna pallaykuna, porque kay pasakurqa primero seguramente chay fujimoristakuna, chay apristakuna, chay derecha bruta y achorada chaykuna riki rimapayarqaku riki primero pinqachirqaku, porque chay pinqachiykuna kachkarqa rikaw redeskunapi paymantaq burlakuna kachkarqa rikaw. Imaynam chay Hernando Sotoqa asuminqaqa nispa mama chay Keikopas rimakachachkarqa chay comunista kayna wakna chaymi Hernando Sotota rimapayaspa upallarurqa rikaw. Chayna kachkarqa kay asunto. Pero ñaqa tarde risqaya juramentaq. Pero mana juramentanchu wawqillaykuna pallaykuna hinaptin kachkan riki duda. Seguramente kay Hernando Soto condicionarqa kay Balcazarta riki ñuqa yaykuspaqa kayta kayta kaytam ruwasaq kay atiyta quwanki kaynapaq waknapaq nispachiki seguramente imataya chay nirqapas hinatinsi mana riki acordankuchu. Ha ido a ima ninkun chay a condicionar chayna nisunchik rikaw. Condicionarqa riki kay Hernando de Soto rikaw favorninpaq derecha castakuna asuminanpaq o seguramente ministrokunapa sutinta apaymarqapas riki paymi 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 rinqa payqa manam nispa imaya chay pasakurqa pero mana chaychataq chiqapchamanchikchu pero mana juramentanchu. Mana juramentanchu. Incluso ñaqa RPP y diferentes medios de comunicación entrevistankuña rikaw juramentankichu arí risaqmi juramentaq ñuqam kasaq ministro nispa rikaw primer ministro. Incluso nirqaña ya kamas juramentaykuspaymi paqarinqa, o sea kunan juramentaykuspa paqarin miércoles kamas pawarisaq wak Arequipaman hinaspam llapa arequipeñokunata qhawaykamusaq de una vez riki ministrontinkuna y de una vez llamkananchikpaq nispa rimasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Payqa ña ministroña kasqapas ña kay imata kayta wakta ruwananpaq seguramente ari unay timpuchañami chay timpuchapi riki ña pinsakururqa riki kayta wakta nispa riki pero no ha juramentado nisunchik ya mana juramentanchu mana juramentanchu. Pitaq juramentaron paypa rantinpi rantinpim juramentaron kay Denise Miralles. APPista, APPmi payqa wawqillaykuna de plata como canchapa runanmi. Manachun chay plata como cancha nichkarqa ama ministro economiaytaq kuyuchinkichu papaco nispam nichkarqa rikaw papaco Balcazar nisparqa. Y sichum kuyurachinki hinaptinqa imapas pasakurunmanmi vacanciatapas procesasayki nispa tukuytam nichkarqa chay plata como cancha César Acuña riki. Pero kunanqa chay qaya ministran, ministra de economían kunanqa asumirun primer ministro hinaptinqa Acuñaqa tusuchkancha chullan chakillawan. Kaqaya runay kaqaya riki kunanqa primer ministraña allincha kuyurachin nispach kunan chullan chakillawanña tusukachachkan rikaw. Porque ña juramentarunña wawqillaykuna, ñataq juramentarunña. Denise Mira Milla ima imayna mi Millares Miralles. Ash vida sasam kichwa runa kayaw. Entonces, payriki karqa primer ministra de Economía, Finanzas. Aw. Y kunanqa wawqillaykuna pallaykuna es ministra, primer ministra rikaw. Kay Jerimi que nombrarqa chay José Jerí, chay kunaqa imam kaqta nichkanchik. Nombrarqa como ministra de Economía Finanzas. Pero kay warmichamanta mana contentochu kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay warmichamiki como ministra de Economía Finanzas wichqasun chay Petro Peruta nin wawqillaykuna pallaykuna primer ministra kaspaqa astawanñachu wichqarachinqa. Porque paymiki chay Petro Perú ninchik rantikuy munaq kachkan icha tayta kayta kaymanta yachakusqanchik aw. Chay maymi chay Vladimir Cerrón tayta Cerrón kay primer ministrataya qaqchaykuy ama chay Petro Perú rantikunanpaq. Qawari izquierdam kanki, izquierda radical, izquierdakunaqa nacionalizacionwanmi. Manamiki chayqa riki privatizacionwanchu. Entonces kay Petro Perú privatizaq warmi kunanqa primer ministra. Y claro, wakiqkuna, a ver, ima ninqaya kay partemanta. Ima ninqaya? Ya ninchikña kay ministro economía karqa kay José Jerípa tiemponpi y pertenecen kay APP man kay mama Miralles, Denise Miralles. ¿Ah? Imaynataq kanqa wawqillaykuna pallaykuna? ¿Ah? Plan de reestructuración Petro pero ministra kaspa riki denunciarqa qullqitam chay Petro Perupi yanqa tukuyta ruwaranku lliwmi qullqita lliw mana allinkunapi gastakurunku. Mejor privatizarusunchik ama chay privatización cuento kananpaq vamos a reestructurar nis chay cuentowan chay reestructuración cuentowan privatizayta munarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Ya, kunan imay pasakunqa riki faltachkan pichqa killacharaq ya manaña kay febrerotaq yupasunñachu marzo, abril, mayo, junio, julio, ya ves. Julio pues manaña completoñachu, así que yaqa tawa killa nisunña ya. Tawa killa parten. ¿Ah? Porque juliotaqa aunque hinallaraqmi firmanqaku documentokunata hasta último momento. Pero manam acuerdochu kanchu wawqillaykuna paykuna chay Petro Perú rantikus rantikuy munasqanwan kay primer ministrawan chayta manachu cuenta tukurqa kay Balcazar imaynam chay chaytaq nombraykullan wawqillaykuna paykuna. Papelninkunapiqa chay titulunkunapiqa allin susakachkan ninmi economista de Universidad Nacional de Ingeniería, máster políticas públicas y tributación, tributotapas apasqa rikaw, Universidad Nacional Yokohama, Japón. Chayñataq riki infraestructura chaytapas estudiasqa riki Harvard Kennedy School, Estados Jodidos. Chayñataq riki 23 años de experiencia profesional sector público. Lliw lliw institución públicokunapi purikusqa riki wawqillaykuna pallaykuna karqa como ima cargokunata apasqa jefe. Primero kay asistentes, asistentes, okay. Chaymanta jefe, especialista, subdirectora, subdirectoramantaqa directora, chaymantaqa consultora, chaymantaqa ministra, ahora primer ministra, wawqillaykuna pallaykuna. Incluso directora de Pro Inversión 2014. Bueno, llamk'ayninpiqa allin allinma kachkasqa, pero Petro Perú ninchiktaya ama rantikuchunkuchu wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay Petro Perúqa rantikunapaqchu, manapuni, manapuni. Chayñataq riki ayta otra ministra de Ambiente, Nelly Paredes. Bueno, kachkan riki achkallaña ministrokuna, wakiq musuq, wakiqa hina kaqkuna. Anchay ministromanta rimaspa kay tayta Porky, Porkypas rabiachikuchkarqarqa. Ministro de Saludtam ama Acuñamanqa qunkichu nispa. Sichum Acuñaman saludta quykunki seguramente ministro salud, Ministerio de Salud riki Aliagaman qurqa chay José Jerí. Seguramente Aliagapa runan riki ocuparqa carguta. Tiene que chayta mana kachariyta munanchu kay López Aliaga, kay Renovación Popularmanta rikaw. Nichkan amam tayta Balcazar chay Ministerio de Saludta chayñataq Ministerio de Salud maniki Salud yaykuchkan amam chayta Acuñaman qunkichu, Acuñaman quykunki hinaptinqa va a haber denuncia constitucional. Chay Aliaga asnuytaña michiramuchu wawqillaykuna pallaykuna asnuy kachkan tumpa harrichuniq. Chaymi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay machuraniqraq. Bien wawqichallay panichallay. Kunanqa tukupayninman chayaykullanchik. Paqarinkunaña wakiqkunata riki rimarikusunchik. Achkallañan willakuykunaqa ya son 9:10 de la noche, pues ganaruwanchikñami hora. Aw, ganaruwasqanchik hora wawqichallay panichallay. Paqarin rimasunchik kay wakiqkunamanta rikaw achkaraq kachkan rimaykuna. Pero kaykamalla riki karqa kunan kay programallanchik wawqichallay panichallay, a ver si tenemos algún saludito, algún mensajecito, alguna cosita. Manachus kanchu. A ver, suyachaykuwach, maskachaykusaqya. Saludos para Freddy Misaraime, saludos también para Flora Espinosa, saluditos para los demás. Mallay, manachus kichakuyta munanchu. Ahora sí, con eso ripuchakunchik wawqillaykuna pallaykuna pasachakunchik paqarinñachiki mas willakuykunata qhipirikuykus chayakamullachkasunchik. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.